Merci d'être là. Aujourd'hui, j'ai envie de crier. Mes mots sont comme des braises. Ils me brûlent la bouche. Je ne peux pas continuer de les ressasser. Il faut que je les crache. Ce matin, après plusieurs années, j'ai enfin osé regarder mes papiers. J'ai scruté mon passeport et ma carte d'identité. Ils sont verts. On les a imprimés à la couleur de l'islam. Les informations, ils sont en arabe. Je les ai retournés, froissés, épluchés. Il n'y a pas la langue de ma mère. Ces documents ne me nomment pas. Ils me renient. Les autorités ont fait de moi ce que je n'ai jamais été. En kabyle, la carte d'identité s'appelle Nekwa. Autrement dit, celui qui est sur ce document, c'est moi. Or, il n'y a pas moi dans les documents officiels algériens. Il y a l'autre, il y a le déni, il y a le faux, il y a l'absurde. Le berbère est la version moderne de l'indigène. Pour exister, il doit brandir les couleurs de son maître. L'Afrique a perdu son or. Le nord se cherche. Il a les pieds en Afrique et la tête en Orient. On l'appelle le Maghreb. Souvent, le Maghreb arabe. À chaque fois que quelqu'un prononce cette appellation, il plante un couteau dans la poitrine de l'enfant amazigh. L'Algérie est sustentée au mensonge identitaire. Le mensonge identitaire a engendré l'amnésie. L'amnésie a enfanté la haine de soi. La haine de soi a nourri le complexe du colonisé. Le complexe du colonisé a produit les enfants du ressentiment. Les enfants du ressentiment ont accouché des enfants de la violence. Qui suis-je? J'ignore ma route. Je ne connais pas ma destination. J'erre tel un somnambule. Perdu dans les tourbillons du temps, je me cherche une bouée de sauvetage. Derrière, le désert me poursuit. Devant, le froid me menace. Où est l'horizon? Où est la langue de ma mère? Où est la religion de mon père? Où est la mémoire de mes aïeux? Où est l'histoire de ma terre? Où sont les traces de mes aïeux? Où sont leurs empreintes? Il n'y a rien à l'école, rien dans les villages, rien dans les villes, rien dans les arbres, rien dans les masures, rien sur les tombes, rien ici, rien là-bas, rien partout. Triste destin que les colons ont gravé dans le caillou. Personne ne dit la vérité, personne. Les sages africains l'ont compris bien longtemps avant moi. Tant que les lions n'auront pas leurs historiens, les histoires de chasse continueront de glorifier le chasseur. Nous sommes généreux avec ceux qui nous oppriment. Nous n'existons qu'à travers leurs gestes. Nos rêves sont aussi grands que nos chimères. Nous souhaitons abolir les frontières, mais nous manquons de logique. L'universalisme est un luxe que les êtres enchaînés ne peuvent pas se permettre. Nous appartenons à un peuple sans voix. Notre nation est invisible. Quand
Comprendrons-nous que l'histoire n'est pas l'alliée des vaincus, elle est la concubine des puissants. Un peuple sans État est comme un chien de basse-cour. Il obéit à l'État qui le tient en laisse. Nous avons trop écouté les marchands d'illusions. Les identités ne sont pas toutes meurtrières. La nôtre et bien d'autres sont meurtries. Depuis belle lurette que nous vivons à la périphérie du monde. Nous parlons comme le colon. Nous mangeons comme lui. Nous rions comme ses filles. Nous sommes son ombre. Pour avancer, nous le suivons. Pour vivre, nous le copions. Notre art est son art. Nos cauchemars sont ses hallucinations. Nous imitons ses mouvements. Nous cavalons quand il court. Nous reculons quand il hésite. Il nous a légué ses habits. Il a trouvé des savates à nos pieds. Nous réagissons quand il nous agresse. Nous nous recroquevillons lorsqu'il nous aiguillonne. C'est lui qui impose les lois. Il est à la manœuvre, nous sommes à la remorque. Nos pas sont rythmés par la cadence de son cœur. Il nous a façonnés avec son moule. Nous sommes les enfants illégitimes de sa civilisation. Nous ne valons pas cher. Nous sommes ses déchets. Il nous a sacrifiés sur l'autel de sa rapacité. Nous sommes son folklore. Nous sommes son passe-temps. Nous sommes ses bouffons. Il contrôle notre esprit. Il a tué nos germes. Il a étouffé nos bourgeons. Nous n'avons pas le droit de nous épanouir dans notre humus. Il nous a arrachés à nos racines. Il nous a plantés dans la rocaille. Il nous a jetés dans les griffes de la servitude. Nous sommes des enfants vendus au marché de l'ignorance et du mépris. Une fois consommés, nous sommes jetés dans le dépotoir de l'histoire. Lorsque je suis né, on m'a collé l'étiquette arabe. À ma mort, je serai enterré musulman. Mon acte de naissance est un acte de décès. Je n'existe pas, ni dans la vie, ni dans la mort. Je suis une odeur. Je suis une rumeur. Je suis le murmure d'un oiseau étranger. Je suis le bruissement du vent. J'appartiens à un peuple renié, spolié de ses terres et de ses droits. Je suis relégué en rang d'administré. L'histoire m'a tendu un double piège. Aux yeux de l'oriental, je suis un peu occidental, car je suis laïque et ouvert sur le monde. Pour l'occidental, je suis un oriental, un être exotique, un arabe, un musulman. Ballotté entre l'Est et l'Ouest, envahi par le général Urba et conquis par l'empereur Napoléon, nous regardons passer les vagues du temps. Nous sommes les spectateurs d'un monde ingrat qui nous écrase. Faute d'avoir une existence officielle, je me suis créé une existence fictive, dans les livres, dans les contes, sur les planches des théâtres. N'est-il pas temps, grand temps, que l'Afrique retrouve son or ?
Je suis ivre. Les mots ne sortent pas. L'encre se répand sur ma chemise, mais se mêle, démêle un souvenir qui n'est pas. Comment parler d'un feu que l'on croit éteint? Quand je piquais des scorpions avec des épines, quand je trempais des criquets dans le jus des olives. Je suis né de la poudre que les soldats lançaient sur les oiseaux aux plumes de zéphyr. Je suis né de la mort que l'on livrait aux portes des écoles. Je suis né des larmes que l'on buvait aux paupières des montagnes. Je suis né des biberons qui mouraient sur la poitrine des veuves. Partez, Monsieur le Président. Les enfants que vous avez trahis viendront un jour crever votre fauteuil. Délire du poète, perdu au large de l'Amérique. J'improvise un cerf-volant avec des ballons de baudruche. Je brode une satire pour que les marins récoltent mes débris. Partez, Monsieur le Président. Les enfants que vous avez blessés viendront un jour faucher votre fauteuil. Délire de plumes, rage du poète. Les métamorphoses sont broyées comme les grains de café des Caraïbes. Confusion des paraboles. Les nuages poussent dans la terre. Le ciel est peuplé de végétaux. La vérité est un conte ancien qui se murmure au somnambule. Je suis ivre, je cherche mon pays, cette calebasse trouée que fouettent les vents. Je vois des vers dans un verre, je perçois du sang qui jaillit des murailles. Je suis né des cordes et des labyrinthes, des dents et des vampires. Je suis né des rats et des égouts, des cadavres et des épaves. J'ai trouvé un territoire égaré sur une carte de voyage. Des ombres se nourrissent de guenilles, des silhouettes fabriquent des fusils. Et j'écris un refrain comme le serpent qui avale une grenouille. Partez, Monsieur le Président, les enfants que vous avez bravés viendront un jour renverser votre fauteuil. Le président a oublié son nom, son cul a disparu sur le trône, ses rotules respirent la poussière. Des filets de bave pendent de ses yeux. Les écrans crèvent son fantôme, le peuple grignote des versets, les enfants tricotent des farces, les vierges ricanent derrière leurs voiles. Le thé refuse le vin, le lit nargue le cercueil. Donnez-moi une cuillère et je vous raconterai une histoire. Je dessine la révolution avec les os de mes ancêtres. Je fredonne un cantique que j'irai chanter au cimetière. Mourrez, Monsieur le Président. Les enfants que vos soldats ont tués viendront un jour danser sur votre tombe. Et je revois ma mère, le dos courbé comme un homme, les talons gercés, le front plissé. Un enfant mordant son sein, et moi, griffant ses joues. Je la revois se débattre comme un rose contre les tempêtes et donner des graines à ses coqs, à ses chatons, à ses moucherons.
Dans sa demeure entorchie, elle se prenait la tête à 10 doigts et remplissait une cruche de larmes qu'elle buvait quand elle avait faim, qu'elle brisait quand elle avait soif. Elle avait l'art de pleurer et la décence de gémir tout bas, quand dans le grenier, il n'y avait que parois rancies, cendres et urine de rat. Elle faisait des thés avec des feuilles de néflier, des fleurs de citronnier et des pousses sauvages. Elle faisait des galettes avec des glands, avec des racines, avec des écorces, avec le sel de sa sueur. Elle dessinait des motifs sur des objets en terre cuite et nous contait des fables d'ogresses et de sorcières. Avec un peigne denté, elle se brossait la tignasse qu'il lavait à l'eau de roche et au savon de Marseille. Elle nouait un pagne couleur des champs autour des hanches et elle accrochait une broche à son sein qui alitait les misères. Ma mère était une lavandière qui essorait les tuniques de mon père dans les rivières croupissantes. Ma mère était une muletière qui cueillait des fagots de bois des forêts hantées. Ma mère était une mécanique qui avait une main sur le feu, l'autre dans l'eau, un pied dans la terre et l'autre dans le ciel. Ma mère était belle et racée, triste comme un poème, brave comme la poussière, douce comme une divinité qui boite. Ma mère réside dans la déchirure de l'humanité, dans la faille du temps. Ma mère appartient à la civilisation du silence. Elle a la cicatrice dans l'âme et la plaie dans l'histoire. Elle habite dans l'injustice éternelle. Elle habite dans la souffrance des dieux. Ma mère habite à l'ombre des saisons. Ma mère a loué un coin au pied de la religion. Ma mère est enchaînée au pied de l'homme. Le cimetière marin lève ses bras de géant par-dessus vagues et mouettes. Le ciel déverse sa grêle, ses orages sur les radeaux, sur les valises, chargées de poupées et de souffrances. Kobané, Peshmerga se souviennent des demoiselles en treillis, défiant le déluge des bombes, la gâchette des fous, la poussière et le feu, la potence et le sabre, la farce des dieux, le sang du pétrole. Les passeurs excités tamponnent les fronts, agrafent les papiers, avalent les dinars, dessinent la fuite. Par ici la Méditerranée, par là les deux Cosses, là-bas le train des morts. Tragédie jouée sur des bouts de bois, devant des murs de brume, à 3 pas de Venise, à 10 chiens de Saint-Tropez, à quelques pigeons de Bruxelles. Banque et politique se frôlent dans un spectacle de luxure, d'euro et de nombris, parfum et lessive, vin et chair, brûlés en apéritif. Euripide et Sophocle, Électre, brave Antigone, Ulysse ne revient pas, maudit soit le progrès. Bataille contre vents et sels, les peaux sont rouges d'avoir résisté aux tempêtes. Elles se défendent comme des vieux sacs. Les lèvres sont devenues cordes d'avoir fait pousser les gerçures.
Les yeux se font fait boussole d'avoir trop vomi l'urine. Les jambes dansent le froid, les rêves tombent en papillons sur les yeux clos des clandestins, comme un chapitre sordide d'une civilisation qui se ferme. Théâtre d'algues et de serpents, barbelés de coquillages, colliers de rats, guenilles et épaves, boîtes de caoutchouc, décors de sandales, dédales de chaussettes. Et photobillets, aux képis, aux garde-côtes, aux loups, renifleurs, aux étoiles bâtardes, aux menottes, aux mitraillettes, aux frontières, aux États. Kobané autrefois, Peshmerga derrière, l'île de Kos jadis, la Grèce peut-être, Londres est loin, Berlin hier, l'Amérique jamais. Le cimetière marin lève ses bras de géant, par-dessus cadavres et mouettes. La mer gémit, les cheveux du soleil frémissent, le chasseur a tiré sur un oiseau d'à peine quelques plumes. Un enfant est tombé, noyé dans la boue. Il est vêtu en ottoman, vêtu de l'Arabie, vêtu de l'Europe, vêtu en cow-boy, vêtu en chacun pour soi, vêtu en Dieu pour personne. L'enfant est craché sur le sable. La brise lui a fermé les paupières. Ne le réveillez pas, homme de peu de cœur. Laissez-le rêver d'ange et de princesse. L'Occident s'oxyde, sa peau s'écaille, sa tête se ratatine, il marche en escargot. On abat les chaînes, les idées tombent comme des glands, les ténèbres les broient dans le gouffre du progrès, où pousse une étrange dictature. C'est le vaste marché, on l'en loue tout et rien, les bras et les reins, les ventres et les cerveaux. Demain sûrement, on assistera à la fin du conte et du jeu. Ça sera la fin. Oh frère, que j'ai peur. Voici venir l'éclipse de la civilisation. Les étoiles disparaîtront à jamais. La lune n'éclairera plus les grands cimetières. L'Occident se meurt. Les hiboux l'ont prédit. Ils ont jappé avec les loups. J'entends déjà l'agonie de ce vieux birbe à l'échine rouillée, un baluchon sur le dos, la peau sur les os, la bouche en vipère, les cordes hachées, le torse harnaché à la ceinture des politiques. Il rame les yeux crevés contre les vents d'Amérique, contre les sables d'Arabie, et se noie jusqu'au képi dans les eaux usées de l'Atlantique, et se délivre, lui qui tisse la pensance frelatée, lui qui peint le silence sur le voile des gueux. Et se voit lettré, lui qui range ses manuscrits, lui qui limoge ses philosophes. L'Occident murmure des versets, l'hypocrisie son slogan. Écoutez-le chanter, plus fou qu'un tzigane, regardez-le jouer, moins boiteux qu'un caméléon. Sa liberté est une faille entre les continents en dérive. Son égalité un violent, désaccordé, au milieu des nuages. Sa fraternité, une pioche plantée dans le front du monde. Je désobéirai à tout.
empêtré de vide, sculpteur de pensées uniques et de sciences paresseuses. Je désobéirai à tout, à vos lèvres qui pétrissent les mensonges, à vos doigts qui mâchonnent le paraître. Je cracherai mes vérités en feu. Je suis un mal-pensant, je n'ai pas choisi mon costume. Les couturières m'ont offert une langue de chien qui aboie à minuit. Je viens des hautes montagnes, la peau pleine de soleil, les cheveux hérissés par les vents, les poumons gonflés de poèmes. Mes cris, les voici, ils dénudent les arbres. Mes mots, les voici, ils percent les rochers. Mes larmes, les voici, elles éteignent les volcans. Je désobéirai à tout, à vos idées mâchouillées, comme dans des salons où les dames servent du vin aux orties, à vos cœurs nus et froids, aveuglés par les larmes d'une révolution où les braves chantaient le refrain d'une idée qui célébrait la raison, d'une idée morte jadis, avant que ne germent les poussins dans le giron des martyrs. Je désobéirai à vos chartes qui trichent avec les orphelins, étrangers qui nagent dans les ténèbres, étrangers qui courent après les rats, étrangers qui fuient les sauterelles. Je désobéirai à vos ghettos, à vos barbelés qui fouettent les corps, à vos murs qui fragmentent les cœurs, à vos lèvres qui embrassent les serpents, à vos fenêtres qui respirent la solitude. Je désobéirai à tout, à vos cages à phobie, à vos vigiles insidieux, à vos fauves de faïence, à vos sales torchons, à vos plumes crochues, à vos soupes rancies, à vos religions qui affament. Je désobéirai à tout, à vos âmes perdues, à vos misères retrouvées, à vos prophètes qui châtient, à vos dieux qui emprisonnent. Je désobéirai à tout, sauf à la liberté. Lettre ouverte à un soldat d'Allah. Prépare ta valise. Achète un billet. Change de pays. Cesse d'être schizophrène. Et si tu n'es pas en paix avec ton âme, tu te racles tout dans la gorge. L'Occident n'est pas fait pour toi. Ses valeurs t'agressent. Tu ne supportes pas la mixité. Ici, les filles sont libres. Elles ne cachent pas leurs cheveux. Elles portent des jupes et se maquillent dans le métro. Elles courent dans les parcs. Elles boivent du whisky. Ici, on ne coupe pas la main aux voleurs. On ne lapide pas les femmes adultères. La polygamie est interdite. C'est la justice qui le dit. C'est la démocratie qui le fait. Ce sont les citoyens qui votent les lois. L'État est un navire que pilote le peuple. Ce n'est pas Allah qui en tient le gouvernail. Tu pries beaucoup, tu tapes trop la tête contre le tapis. C'est quoi cette tache noire que tu as sur le front? Tu pousses la piété jusqu'au fanatisme. Des poils mangés ton menton. Tu fréquentes souvent la mosquée. Tu lis des livres dangereux. Tu regardes des vidéos suspectes. Il y a trop de violence dans ton regard. Il y a trop d'aigreur dans tes mots. Ton cœur est un caillou. Tu ne ressens plus les choses. On t'a lessivé le cerveau. Ton visage est froid. Tes mâchoires sont acérées. Tes bras sont prêts à frapper. Calme-toi. La violence ne résout pas les problèmes. Je sais d'où tu viens. Tu habites trop dans le passé. Sors et affronte le présent. Accroche-toi à l'avenir. On ne vit qu'une fois.
Pourquoi offrir sa jeunesse à la perdition? Pourquoi cracher sur le visage de la beauté? Je sais qui tu es. Tu es l'homme du ressentiment. La vérité est amère. Elle fait souvent gerber les imbéciles. Mais aujourd'hui, j'ai envie de te dire, quitte à faire saigner tes yeux, ouvre grand tes oreilles. J'ai des choses à te raconter. Tu n'as rien inventé. Tu n'as rien édifié. Tu n'as rien apporté à la civilisation du monde. On t'a tout donné. Lumière, papier, pantalon, avion, auto, ordinateur. C'est pour ça que tu es vexé. La rancœur te ronge les tripes. Gonfle tes poumons. Respire. La civilisation est une œuvre collective. Il n'y a pas de surhomme ni de sous-homme. Tous égaux devant les mystères de la vie. Tous misérables devant les catastrophes. On ne peut pas habiter la haine longtemps. Elle enfante des cadavres et du sang. Questionne les morts. Fouille dans les ruines. Décortique les manuscrits. Tu es en retard de plusieurs révolutions. Tu ne cesses d'évoquer l'âge d'or de l'islam. Tu parles du chiffre 0 que tes ancêtres auraient inventé. Tu parles des philosophes grecs qu'ils auraient traduits. Tu parles de l'astronomie et des maths qu'ils auraient révolutionnés. Tant de mythes fondés sur l'approximation. Arrête de berner le monde. Les 1001 nuits est une œuvre persane. L'histoire ne se lit pas avec les bons sentiments. Rends à Mani ce qui appartient à Mani et à Mohammed ce qui découle de Mohammed. Cesse de te glorifier. Cesse de te victimiser. Cesse de réclamer repentance. Ceux qui ont tué tes grands-parents sont morts depuis bien longtemps. Leurs petits-enfants n'ont rien à voir avec le colonialisme. C'est injuste de leur demander des excuses pour des crimes qu'ils n'ont pas commis. Tes ancêtres ont aussi conquis des peuples. Ils ont colonisé les Berbères, les Kurdes, les Ouzbeks, les Coptes, les Phéniciens, les Perses, etc. Ils ont décapité des hommes et violé des femmes. C'est avec le sabre et le Coran qu'ils ont exterminé des cultures. En Afrique, ils étaient esclavagistes bien avant l'île de Gorée. Pourquoi fais-tu cette tête? Je ne fais que dérouler le fil tragique du récit. Tout est authentique. Tu n'as qu'à confronter les sources. La terre est ronde comme une topie, même s'il y a un hadith où il est écrit qu'elle est plate. Tu aurais dû lire l'histoire de Galilée. Tu as beaucoup à apprendre de sa science. Tu préfères Al-Qaradawi, tu aimes Abu Al-Alla, le Mododi, tu écoutes Tariq Ramadan. Change un peu de routine. Il y a des œuvres plus puissantes que les religions. Essaye Dostoïevski, ouvre Crime et Châtiment, joue Shakespeare, ose Nietzsche. Quand bien même avait-il annoncé la mort de Dieu, on a le droit de convier Allah au tribunal de la raison. Il jouera dans un vaudeville, il fera du théâtre avec nous. On lui donnera un rôle à la hauteur de son message. Ces enfants sont fous. Ils commettent des carnages en son nom. On veut l'interroger. Il ne peut pas se dérober. Il doit apaiser ses textes. Tu trouves que j'exagère? Mais je suis libre de penser comme tu es libre de prier. J'ai le droit de blasphémer comme tu as le droit de t'agenouiller. Chacun sa Mecque et chacun ses repères. Chacun son Dieu et à chaque fidèle ses versets. Les prophètes se fustigent et la vérité n'est pas unique. Qui a raison et qui a tort. Qui est sot et qui est lucide. Le soleil est assez haut pour nous éclairer. La démocratie est assez vaste pour contenir nos folies. On n'est pas en Arabie Saoudite ni au Yémen. Et si la religion d'État, c'est la liberté. On peut dire ce qu'on pense et on peut rire du sacré comme du sacrilège. On doit laisser sa divinité sur le seuil de sa demeure. La croyance, c'est la foi. Et la foi est une flamme qu'on doit éteindre en public. Dans ton pays d'origine, les chrétiens et les juifs rasent les cloisons.
Les athées, ils sont chassés, massacrés. Lorsque les soldats d'Allah ont tué les journalistes, tes frères ont explosé de joie. Ils ont brûlé des étendards et des bâtiments. Ils ont appelé au djihad. Ils ont promis à l'Occident des représailles. L'un d'eux a même prénommé son nouveau-né Kouachi. Je ne comprends pas tes frères. Il y a trop de contradictions dans leur tête. Il y a trop de balles dans leurs mitraillettes. Ils regardent la Mecque, mais ils rêvent de Hollywood. Ils conduisent des Chrysler, ils chaussent des Nike, ils ont des iPhones, ils bouffent des hamburgers, ils aiment les marques américaines, ils combattent l'Empire. Mais ils ont un faible pour ces produits. Et puis, arrête de m'appeler frère. On n'a ni la même mère, ni les mêmes repères. Tu t'es trop éloigné de moi. Tu as pris un chemin tordu. J'en ai assez de tes fourberies. J'ai trop penduré tes sottises. Nos liens se sont brisés. Je ne te fais plus confiance. Tu respires le chaos. Tu es un enfant de la vengeance. Tu es en mission. Tu travailles pour le royaume d'Allah. La vie d'ici-bas ne t'intéresse pas. Tu es quelqu'un d'autre. Tu es un monstre. Je ne te saisis pas. Tu m'échappes. Aujourd'hui, tu es intégriste. Demain, tu seras terroriste. Tu iras grossir les rangs de l'État islamique. Un jour, tu tueras des innocents. Un autre, tu seras un martyr. Puis, tu seras en enfer. Les vierges ne viendront pas à ton chevet. Tu seras bouffé par des vers. Tu seras dévoré par les flammes. Tu seras noyé dans la rivière de vin qu'on t'a promise. Tu seras torturé par les démons de ta bêtise. Tu seras cendre, tu seras poussière, tu seras fiente, tu seras salive, tu seras honte, tu seras chien, tu seras rien, tu seras misère. Sors tes ciseaux, déchire ton niqab, montre ton visage. Tu ne peux pas lui cacher éternellement. Ta peau est livide, elle a besoin de soleil. Tes yeux ont besoin de lumière. Tes poumons ont besoin d'oxygène. La plante ne s'épanouit pas dans l'obscurité. Comme toi, pour vivre, elle doit respirer par tous ses pores. Je te plains, tu vis l'enfer. Quand c'est la canicule, tu étouffes. Tu ne peux pas porter ce linceul. C'est injuste, c'est criminel. Libère-toi, prends des risques. Affronte tes chefs. Accuse-les, traîne-les devant le tribunal du bon sens. Pour une fois, décide de ton geste. Ne me dis pas que tu es libre d'être soumise. Ne me déçois pas. Ne fais pas comme ces femmes liges qui revendiquent un oxymore. Leur féminisme islamique est une aberration. Sors tes ciseaux. Découpe ton niqab en morceaux. Jette-le dans le feu. Renais sous un autre habit qui te mettra en valeur. Un visage, c'est important. Ton visage, c'est ton identité. Ton identité, c'est toi. Toi, tu n'es pas les autres. Toi, tu n'es pas le collectif. Appartenir à une communauté ne suffit pas pour exister. Tu y es singulière. Tu as tes propres prunelles. Tu as ta propre chevelure. Tu as ton propre teint. Tu as ton propre souffle. C'est depuis l'enfance qu'on t'a mise dans une prison ambulante. Tu regardes ta vie se faner derrière un grillage.
On t'a cloué les ailes. On a fait de toi un oiseau en cage. On t'a habitué à l'obéissance. On t'a imposé des bornes. On a limité tes mouvements. On a tracé tes frontières. On a façonné ta conscience. On a conçu ton vocabulaire. Le seul mot qu'on t'ait appris à répéter, c'est oui. Tu acquiesces tout le temps. Tu dis oui à ton père, tu dis oui au fils, tu dis oui au mari, tu dis oui aux traditions, tu dis oui à la religion, tu dis oui au prophète, tu dis oui au caïd, tu dis oui aux corvées, à la peur, à la torture, à la pauvreté, à la douleur. Tu dis oui à tout, sauf à toi. Tu t'oublies dans un coin, tu dis non à ta chair, à ton esprit, à ta liberté, à tes rêves, à l'espoir. Je comprends ta servitude. Depuis toujours, les hommes pensent à ta place. Les religieux te rabaissent, les politiques t'oppressent. Les marchands de virilité te bradent. Tu n'as pas le droit de montrer tes atours. Tu n'as pas le droit de montrer tes courbes. On a fait de ton corps une honte. On a fait de ton sourire une mascarade. On a fait de ta beauté un sacrilège. Tu dois taire tes désirs, tes talents, tes blessures, tes révoltes. C'est comme ça, c'est Mektoub, c'est écrit dans le livre saint, c'est dit dans les sourates, c'est estampillé dans la Constitution. Ah, leur code de l'infamie. Ah, leur livret de famille avec l'espace réservé aux 4 épouses. Et pourquoi les tuteurs, les juges, des imams, les us, la tribu, l'hymen, la chasteté, le crime d'honneur, la lapidation, tant de termes qu'il faudrait arracher du dictionnaire. Tu dois t'effacer quand tes maîtres sont là. Tu dois écouter quand ils prêchent. Tu dois baisser la tête quand ils te grondent. Ils sont puissants. Ils ont la barbe de rue. Comme des sabres, leurs mots sont tranchants. Ils blessent. Ils tuent. Tes maîtres ont des fouets. Ils ont des pierres. Ils ont le pouvoir. Ils ont la religion. Ils ont la charia. Ils ont Dieu. Ils ont le diable. Ils ont les mythes. Ils ont les légendes. Sois courageuse. Sors tes ciseaux. Déchire ton niqab. Défais tes cheveux. Laisse-les cascader sur tes épaules. Montre tes joues. Embaume-les de crème. Souligne tes lèvres. Redessine tes cils. Mets un pantalon, une jupe, une robe. Chausse des talons, des baskets, des bottines. Mets ce qui te plaît. Peu importe si c'est étrange ou si c'est passé de mode. Dispose comme tu veux de ton corps. Tes mains sont tes mains. Tes pieds sont tes pieds. Tes seins sont tes seins. Ton cœur est ton cœur. Ton ventre est ton ventre. Ton cerveau est ton cerveau. Tu es à toi. Tu n'es la propriété ni de l'homme ni du Seigneur. Sois femme. Sois indocile. Sois forte. Sois fragile. Pose tes yeux partout. Enlève tes œillères. Les œillères qui te bouchent la vue. Pleure quand tu as du chagrin. Ris quand tu es joyeuse. Guide tes pas où cela t'enchante. Le temps cavale, personne ne peut l'arrêter. La nature explose, les vacarmes se mélangent aux couleurs, les bêtes gueulent, les abeilles vrombissent, les rivières gémissent. Le soleil têtu, les roues tournent, ça sent le bitume, ça sent la rage, ça sent le sel, ça sent le sang, ça sent le désir, ça sent l'anarchie. Il y a la vie dans l'air, il y a la mort dans la terre. Tends la main et cueille fleurs et étoiles, mets-les dans des pots, colle-les sur les murs, dépose-les sur les routes, offre-les aux enfants, ouvre ta bouche divague, dis les poèmes de Taslima Nasrin, dis les quatrains de Mar Khayyam, bois si tu aimes le vin, fume si tu le désires, fais l'amour si tu en as envie, donne un coup de pied aux oppresseurs, déhanche-toi, danse la salsa, danse la polka, joue avec ton corps, montre tes prouesses. Vivre est un jeu, jouer est un verbe innocent. Que tu es légère sans ton niqab, que tu es brave sans tes maîtres, que tu es belle sans ton foulard. Sois ivre, bats des ailes, surpasse les nuages, plane comme une colombe, va jusqu'au bout de ta liberté. Merci.
Merci à vous. Merci à Ismaël Hani. Merci à Farida pour l'animation, Michel Serrois et Evelyne Abitbol. Merci à mon cousin, Massinissa, pour l'accueil, Jamila, des amis. Je vois beaucoup d'amis ici. Merci de votre présence. En tout cas, la famille Bouhafs va être contente de votre soutien. Donc voilà, merci pour tout. Voilà.